Shwmae, diolch yn fawr am eich gwylio am y fideo hwn. Fan yma, mae gyda ni gyfres o'r enw Dyddiadur, lle dwi'n yn recordio i lawr fy meddyliau fel Dyddiadur, ac felly oherwydd mae'n hyn yn gwneud neu yn gweini fel fy Dyddiadur, dwi'n mynd i gyferio at yr fideoedd yn y un cyfres o'r blaen fel nodiadau union yn fy Dyddiadur. Felly, ynglyn â'r pynciau, dwi'n yn trafod union yn y fideoedd hyn yn y cyfres hwn. Fe byddai hyn i gyd yn perthnasu i'r bethau sydd yn dwi'n yn ymddiddori ynddyn nhw, sef enghraifft ar y pwnc o'r crefydd Cristnogaeth, ac hefyd bethau cysylltiedig gyda'r byd cyfrifiadurol, ac hefyd gyda'r sut i siarad yn well, sut i siarad Cymraeg yn well, ac yn y blaen. Ac hefyd unrhyw beth arall. Felly, mae'r heddiw dydd Iau gyntaf o'r mis Awst 2024. Felly, y cyntaf pwnc dwi'n eisiau i drafod amdano fe yw sut i nodi i lawr syniadau. Felly, dwi'n meddwl mae'r pwnc hwn yn weddol pwysig ar ein gyfer ni os ydych chi'n i bod yn crewr gynhwysiadau neu yn y Saesneg content creators. Felly, dwi'n meddwl mae'n pwysig i nodi i lawr pob un syniad sydd yn dod i ni oherwydd mae popeth i gyd yn defnyddiol ac yn ei defnyddio dwy union yn ein cycarchiadau ni, ond ydym eisiau i cycarchiad unrhyw beth a union yn fel fideoedd neu fel blogs neu fel podcastiau neu unrhyw beth arall. Os mae gyda ni unrhyw fath o syniad sydd yn dod i ni, mae'n pwysig i nodi hyn i lawr achos mae'n hwn y defnydd sydd ydym yn gallu ei defnyddio yn hwyrach yn ein cynulleidau, ac os ydym yn cael ein talu fel gweithwyr, fel cynhyrchwyr o'r cymwysiadau, fel crewr cymwysiadau ar yr cyfryngau gymdeithasol neu ar rhyngrwyd, mae pob syniad sydd yn dod i ni rhywbeth sydd yn gallu ein talu ni. Felly mae'n pwysig i nodi i lawr rhywbeth sydd ydym yn gallu meddwl i lawr yn unrhyw fodd. Felly, ar gyfer hyn, trwy'r blynyddoedd, dwi'n wedi profi amrywiaeth o moddiau i nodi i lawr fy syniadau. Enghraifft, dwi'n wedi defnyddio cyfrifiadur i mewnbynnu trwy'r bysellfwrdd yn uniongyrchol union i'r cyfrifiadur, ac wedyn dwi'n wedi profi defnyddio bethau fel Etch a Sketcher sydd mae'r plant yn defnyddio yn ei darlunio darlluniau, enghraifft. Dwi'n canfod mae'r rhain yn defnyddio iawn hefyd os ydym yn gallu ei hongian union ar y mur neu ar rhywbeth uchel. Dwi'n yn gallu edrych arnynt o amser i amser ac mae'r hyn yn gallu atgoffa fi o'r bethau fi'n angen i'w atgoffa amdanyn nhw. Felly, dwi'n hefyd defnyddio bethau fel yr bwrdd gwyn neu whiteboard lle ydym yn gallu prynu oddi wrth yr wefan yr byrdd gwyn ac ydym yn gallu ein hongiad hefyd yn rhywle uchel ar y mur, neu ydym yn gallu prynu yr lleian neu sheet o'r arwyneb neu'r surface o'r bwrdd gwyn lle ydym yn gallu ysgrifennu arnynt gyda'r pinnau nodwyr neu marker pens, pinnau nodwr. Ac oherwydd mae'r rhain yn magnetaidd, dwi'n yn gallu ei glennu nhw ar orgell ac yn y blaen, neu dwi'n yn gallu ei glennu nhw ar gwynbwrdd magnetaidd, ac dwi'n yn gallu trwy'r rhain ei hongian ar rhywle yn uchel ar y mur enghraifft. Ac hefyd, dwi'n wedi defnyddio ffont symudol hefyd i mewnbynnu yn uniongyrchol trwy'r bysellfwrdd Dyddiadur ar defaid symudol union yn unrhyw app, ac dwi'n wedi dod o hyd o amrywiaeth o appiau ar y ffont symudol sydd yn defnyddiol iawn ar gyfer nodi i lawr o syniadau, ond yn y dyddiau diweddaf, dwi'n wedi dychwelyd i'r modd roedd yn ei defnyddio blynyddoedd yn ôl,
sef fodd sydd yn hynod o syml, sef mae'r hyn i creu yr gwdlys neu necklace, gwdlyd oddi wrth yr llinyn neu string, ac wedyn dwi'n i creu llyfryn oddi wrth y dar o bapur A4, ac wedyn dwi'n ei plygu llawer o weithiau i dod hyd o'r llyfryn sydd yn weddol bychan, ac wedyn dwi'n hymio nhw gyda'r himiau ar un ochr, ac wedyn gyda'r sisr i torri yr 3 ochr arall i creu y llyfryn sydd dwi'n ei clymu gyda'r llinyn i'r hym neu staple, ac dwi'n gwisgo'r gwdlws hwn ar fy ngwdd o'r amser gyda'r pin hefyd wedi ei atregwyd gyda'r llinyn yn y un modd i wneud gwdlws hefyd yn y un modd, ac dwi'n gwisgo gwdlysau hyn o gwmpas fy gwrs o'r amser y pin ac hefyd llyfryn, ac pan dwi'n meddwl am unrhyw syniad neu cysyniad newydd, dwi'n gallu ysgrifennu nhw i lawr yn uniongyrchol yn syth pin i mewn yn y llyfryn, ac wedyn mae'r hyn yn gwenu fel yr dechreuad o'r cynhwysiad sydd dwi'n gallu ychwanegu iddyn nhw yn hwyrach, ac wedyn i adeiladu y cynhwysiad ar gyfer yr fideo neu blog neu beth bynnag dwi'n eisiau i gynhyrchu fel crewr cynhwysiad ar y rhyngrwyd. Felly, mae'n hwn yn sonio yn hynod o syml, ond dwi'n canfod hyn yn cyfleusach nag unrhyw fodd arall, neu unrhyw fodd gyda'r trydan, enghraifft, achos nad oes i ni yr angen rhaid i'w siartio neu i byrnio i siartio gyda y trydan, achos pan dwi'n defnyddio dyfeisiau symudol, mae'n angen rhaid i mi i'w siartio nhw pob dydd neu pob ail dydd. Felly mae'r hyn yn ychydig o anghyfles i mi i wneud hyn, ac hefyd gyda'r gwynbyrdd neu y whiteboard, dwi'n canfod maen nhw yn defnyddiol iawn pan dwi'n eisiau i edrych arnyn nhw, ac maen nhw'n gwenu i'n atgoffa i o'r bethau sydd yn bwysig i mi fel cynhwysiadau dwi'n gallu ei defnyddio, ond dwi'n canfod mae'n mor hawdd i ysgrifennu pob dim arnyn nhw, ac mae'n mor hawdd i redeg allan o'r gofod i ysgrifennu arnynt, achos mae'r cyfyng ar maint o gofod sydd ar gael os oes ni eisiau i defnyddio mwyr i hongian yr pethau arnynt fel gwynbyrdd neu fel unrhyw beth sydd yn gallu i defnyddio i ysgrifennu pethau lawr, i nodi pethau lawr, i'n atgoffa ni o bethau i gofio. Felly, dwi'n meddwl y coflyfr gorau yn y byd yw ein cofni. Felly, dwi'n wedi gwybod o'r blaen yn y fideoedd blaenorol o'r tecnig o defnyddio coedwig coflyfr, lle ydyn yn gallu dychmygu yn ein gweledoledigaeth yr coedennau o'r gwybodaeth, lle mae'r anglyn ar pob un pwnc. Mae gyda ni un coeden, ac allan oddi wrth yr coeden ydyn yn gallu ystyn cangnau, ac wedyn allan ohonyn nhw ydyn yn gallu ystyn is-cangnau hefyd, ac mae pob cangen ac yn gynrychioli yr elfennau neu cydrannau o pob pwnc, ac mae'r is-cangnau yn gynrychioli is-elfennau ac hefyd is-cydrannau o'r pob is-pwnc hefyd. Felly, ydyn yn gallu cadw pob beth fel hyn i mewn yn ein cofni os ydyn yn gallu defnyddio y tecnig fel hwn, ond os ydyn yn eisiau i fod yn hollol diogel, rhag ofyn ydyn yn anghofio, ydyn yn gallu defnyddio rhywbeth yn bychan fel yr llyfryn dwi'n wedi ei ddisgrifio lle ydyn yn gallu ei gwisgo o gwmpas ein gwrth fel gwdlys. Felly, dyna'r syniad sydd yn werth i profi iddynt, os mae hwn yn gallu bod yn lles i bobl eraill i ychwanegu i hynny. Beth dwi'n gwneud ar ôl i nodi i lawr i mewn yn llyfryn yw pan dwi'n wedi casglu
penodedig faint o rhestr o pynciau union yn y llyfr dwi'n gallu ei trafod nhw union yn y fideo fel hwn, ac felly dwi'n yn gallu cyfeirio at y fideoedd ar-lein yn fy ffrydiau neu sianel YouTube, ac felly dwi'n yn gallu atgoffa fy hunain oddi wrth y pynciau sydd wedi ei gyfrifo o'r blaen yn uniongyrchol oddi wrth yr fideoedd ar YouTube, ac felly mae'r hyn yn gwenu yn yr un fodd fel yr gwynwerth atgoffa i o'r y pynciau dwi'n eisiau i gofio amdanyn nhw, ac mae'r hyn yn galluogi mi i datblygu y syniadau hefyd fel hyn. Felly dyma'r holl cyfrwaith o sut dwi'n yn cynhyrchu yr cymwysiadau yn y fideoedd hyn, ac sut dwi'n yn gallu dod o hyd o'r syniadau ac i nodi nhw i lawr. Felly dyma'r ddisgrifiad o ddeithiedig o sut dwi'n yn gallu dod o hyd o'r syniadau, ac wedyn dwi'n gallu eu casglu nhw, ac wedyn dwi'n yn gallu eu ffurfio nhw union i'r ffurfwydedd o'r fideo union yn y ffurflen neu sianel hwn, ac wedyn i gyfrannu gyda eraill, ac wedyn dwi'n yn gallu cyfeirio atyn nhw yn hwyrach i datblygu fy syniadau. Felly, i symud i'r pwnc nesaf sydd yn cysylltiedig gyda'r pwnc o'r blaen, sef sut i ysgrifennu neu nodi lawr syniadau. Y pwnc nesaf yw adlun ar Kindle Scribe. Dwi'n wedi ei brynu yn diweddaraf ar gyfer oddeutu 100 ac 65 neu oddeutu hyn, ac dwi'n wedi ei defnyddio am wythnosau, ac felly dwi'n gallu rhoi fy arolygiad amdano fe. Felly, mae'n angen i dweud dwi'n yn hynod o fodlon gyda'r pryniad hwn. Dwi'n yn meddwl yn ei blynyddoedd diweddaraf, a rydyn yn dathlu symud i'r moddau o'r ysgrifennu lawr neu nodi lawr bethau yn hollol yn dibynnu ar y cyfrifiadur neu ar y ffôn symudol, sef ar rydyn y mwyafrif ohonom ni yn defnyddio byswrdd yn fel galedwedd i mewnbynnu gwybodaeth neu sylwedd i mewn i'r cyfrifiadur, neu rydyn yn gallu defnyddio yr un sydd yn digidol i mewnbynnu enghraifft ar y sgrin ar ffôn symudol i mewn i'r app i nodi lawr syniadau. Felly mae'r holl byd wedi troi i mewnbynnu bethau trwy'r byswrdd, ond trwy defnyddio y Kindle Scribe, dwi'n yn darganfod modd o mewnbynnu bethau trwy'r ysgrifennu bethau lawr gyda'r pen. Felly beth dwi'n eisiau ei dweud ynglyn â'r hyn yw mae'r holl profiad o ysgrifennu bethau lawr gyda'r pen mor anianol, oherwydd o'r hyn yn treulio mor gymaint o'r amser yn plentyndod yn yr ysgol yn ysgrifennu gyda'r ysgrif pen, ac felly os ydyn yn dychwelyd i'r modd hynny o'r ysgrifennu i lawr ein meddyliau, mae'r hynny mor gyfleus, mor mwynhaol ac mor anianol neu naturiol dwi'n yn canfod. Felly, oherwydd hyn, dwi'n yn canfod os ydyn eisiau i ysgrifennu rhywbeth sydd yn creadigol neu rhywbeth sydd yn eisiau dychmygiad fel enghraifft nofel neu rhywbeth fel hynny, dwi'n yn canfod mae'n mor haws i gwneud hyn gyda'r ysgrif pen nag i gwneud hyn ar y byswrdd, ac hefyd y beth sydd yn fanteisiol gyda'r Kindle Scribe yw os ydyn eisiau i dileu rhywbeth, mae'n hynny yn hynod o syml trwy ddefnyddio rwber ar brig o'r pen, neu ydyn yn gallu dewis dewisiad rwber i dileu bethau, ac hefyd oherwydd nad oedden ni yn defnyddio yr inc neu'r graffite ar y pensil, mae'r holl profiad mor lan ac mor taclus i demlo, ac hefyd mae'r profiad o sgrifennu gyda'r Kindle Scribe pen yn weddol gwirioneddol, mae'n teimlo fel y pen ar y papur go iawn, ond beth oedden yn darganfod oedd yn anodd gyda'r Kindle Scribe yw i sut i cynnal y tablet, oherwydd os ydyn ni eisiau i cynnal y tablet yn ein bilo, does dim unrhyw lle i cydio arno, does dim unrhyw enghraifft rhyw clust neu rhyw paladra, enghraifft mae'r holl
ffyrdd yn dim ond fel ffyrdd o tablet heb unrhyw le i cydio arno, ac mae'r holl arwyneb yn ysgwydd iawn, felly mae'n hynod o hawdd ar gyfer i llithro allan o'r dwylo neu breciau. Felly, beth gwnes i yn y diwedd oedd i prynu strapiau lle ydyn yn gallu eu ategu nhw ar y cornelau o'r tablet, ac gyda'r strap dwi'n gallu cynnal neu cydio ar y strapiau, ac drwy rhain dwi'n gallu cynnal y tablet. Beth arall yw, os ydyn eisiau i drosglwyddo yr testunau ysgrifennu gyda'r ysgrif hyn union i'r testun digidol, ydyn yn gallu gwneud hyn ar gyfer ieithoedd eraill fel unrhyw iaith yn y byd. Nid yn unig Saesnig neu Ffrangeg neu Almaeneg neu Sbaeneg, ond hytrach ieithoedd o'r pob rhanbarth yn y byd, ond nid Cymraeg. Felly os ydyn eisiau i drosglwyddo a testun ysgrifennu yn Cymraeg i'r testun digidol, does dim hynny ar gael. Felly, os ydyn eisiau i defnyddio Kindle Scribe ar gyfer Cymraeg, beth ydyn eisiau i wneud yw ydyn yn gallu danfon ffeil fel ffeil PDF i'r e-bost, i'r cyfrifiad e-bost, ac fe fyddai hynny yn bodoli fel ffeil PDF gyda'r testun union yn y ffeil PDF, ond nid fel testun digidol. Felly, yn y diwedd, beth dwi'n canfod gyda'r Kindle Scribe yw, mae'n defnyddiol os ydyn yn hoffi i darllen llyfrau Kindle, oherwydd mae hyn hefyd Kindle yn gystal ac i fod yn tablet ysgrifennu. Felly ydyn yn gallu defnyddio y Kindle Scribe fel Kindle cyffredinol i darllen y llyfrau oddi wrth Amazon Kindle. Ond hefyd, os ydyn eisiau i ysgrifennu draftiau o'r erthygl neu nofelau, ydyn yn gallu gwneud hyn yn hawdd ar y Kindle Scribe yn y cyfrwng o Gymraeg, ac wedyn ydyn yn gallu danfon gyntaf drafft neu ail-drafft neu drafftau eraill hyn fel PDF in e-bostau, ac wedyn ar y cyfrifiadau go iawn ydyn yn gallu dynfynnu y testun digidol trwy'r busnes ffordd fel hynny. Felly, dwi'n meddwl y byddai hynny yn gweithio yn dda iawn i creu y drafftau union yn y Kindle Scribe, ac wedyn i danfon nhw trwy'r e-bost, ac wedyn ar y cyfrifiadau go iawn i cynhyrchu yr fersiwn terfynol. Ond beth dwi'n eisiau i ychwanegu am hynny yw, yn y blynyddoedd blaenorol, ordyn yn teimlo neu yn meddwl roedd yr oes o ysgrifennu bethau ilar gyda'r ysgrifennu wedi hebio pasio, oherwydd roedd yn mor cyffredinol, mor normal i mynd fyny y testunau trwy'r busnes ffordd, ac roedd fy'r ansawdd o'r ysgrif dwylo yn dechrau i dioddef oherwydd diffygrwydd o'r ysgrifennu gyda'r ysgrif hyn, ond gyda'r dyfais fel y Kindle Scribe, dwi'n meddwl mae gyda ni tiflaen yn y dyfodol mwy i ddod yn yr maes o'r datblygiadau union yn yr modd o mynd fyny trwy'r defnyddio yr ysgrif hyn, oherwydd mae'r hwn fodd mor anianol i nodi lawr bethau. Wedyn i symud ymlaen i'r pwnc nesaf, dwi'n eisiau i dachwelyd i'r pwnc dwi'n wedi ei gwrthod o'r blaen yn llywsogrwydd o'r fideoedd yn blaenorol, sef y pwnc ynglyn ar cefndrefn neu'r coeden gwybodaeth neu cefndrefn sut i gwneud y corff neu cadw y corff ymlaen, cefndrefn corff lanhad. Felly, ordyn yn gwybod ynglyn ar sut ordyn yn defnyddio gweddi i atgoffa fy hunain ynglyn ar pynciau system pwysig ynglyn ar sut i cadw corff ei ymddygiad yn sanctaidd ymlaen pob dydd, achos mae angen i ni i atgoffa ein hunain o'r rhain pob dydd, oherwydd mae'r diawnod yn hynod o cyfrwys yn ei ymgeisio o'n dwyllon ni, felly mae angen i ni i atgoffa eich bob dydd, achos maen nhw'n yn hynod o gyfrwys i'n dechrau ni i wneud i ni i anghofio a beth sydd yn pwysig i ni fel Cristnogion i cadw eich hunain yn sanctaidd lan wrth amser bob dydd.
ac trwy hynny i derbyn y bendithion oddi wrth Duw. Os nad ydy, os ydyn yn pechu, mae'r pechod yn gwahanu ein hunain oddi wrth y bendithion o Duw. Felly mae angen i ni yn y sefyllfa hon i gyfesu ein pechodau ac wedyn i derbyn y maddeuad oddi wrth Duw. Ond cyn hynny, mae angen i ni i ysgoi i bechu o gwbl ac os ydyn yn manylu ynglyn â sut ydyn yn gallu gweddi y pynciau union yn gweddi hwnnw, sef i ddyddio y teimladau melysbleserus yn ein corff oherwydd mae'r pleser sydd yn ein achos i ni i syrthio union yn y maglau o'r diawlod, o'r ysbrydion uffern sydd yn rhoi i ni melysbleserau yn ein cerdd ni. Felly mae angen i ni i ogoffa ein hunan o'r hyn pob dydd. Felly dwi'n meddwl mae'r gweddi ar gyfer y corff lanhad yn hynod o bwysig i ni yn bersonol. Dwi'n mynd i ddweud, dwi ddim yn gwybod os ydy hynny yn bwysig i eraill, ond dwi'n dychmygu y bydda hynny ei ddylai i fod yr un peth hefyd ar gyfer eraill hefyd neu rhai eraill. Felly dwi'n eisiau i ychwanegu i'r gweddi hwnnw, sef dwi'n eisiau yn ytrach na dweud i ffeithio, dwi'n mynd i dweud cyn blaenoroliad, a hynny yn ytrach nag i ffeithio i ladd yn Saesnig to kill, mae angen i ni i ladd teimladau melysbleserus yn ein cyrff ni. Mae angen rhaid i ni i kill the teimladau pleserus hyn i ysgoi ein hunain yn syrthio union i'r maglau o'r temptasiynau. Felly, dwi'n mynd i newid y gar i ffeithio teimladau melysbleserus i fod i ladd. Oherwydd os ydyn yn darllen yr ysgrifenydau oedd wrth Santes Faustina oedd yn ysgrifennu yn y degawd o'r 40au union yn yr 415. Roedd hyn yn mynachus neu'r lleian neu'r nun union yn yr abadesti. Ac roedd hyn fan yna yn derbyn y politigaethau o Iesu Grist oedd yn siarad iddi hi ynglyn â'r negeseuon pwysig ar gyfer y cymuned Gatholig ar y cyfnod honno yn ystod yr arf rhyfel y byd. Felly, ymysg yr negeseuon pwysig fan yna, roedd Iesu Grist yn hyfforddi Santes Faustina i ymladd fel marchogion, a roedd hyn yn dweud iddi hi i ymladda fel marchogion fel y gallwyd fi yn gobrwyo di, na fydd yn ofydus yn ormod, oherwydd nad ydw ti yn unig, nad ydw ti yn unig. Felly, mae'n angen rhaid i ni fel Cristnogion i ymladd fel marchogion yn erbyn y pwerau o'r diawlod, yn erbyn uffern, yn erbyn y teimladau melysbleserus yn ein cyrff ni, a sut i wneud hynny, i ymladd fel marchogion, sut y mae yr marchogion yn ymladd, y mae nhw yn ymladd yn y brwydro yn lladda yr gelynion. Yn dydy, y mae nhw yn ymladd gyda'r cleddyf yn erbyn y gelynion, ac mae nhw'n bwrw neu y cleddyf neu yn taro y cleddyf yn erbyn yr gelynion gyda'r amcan i'w ladd. Felly, dwi'n meddwl mae'r gar ladd yn fwy pwerus, yn fwy effeithiol na'r gar i ffeithio neu i gasau y teimladau melysbleserus yn ein cyrff. Felly, dwi'n mynd i defnyddio hwn yn ytrach na'r gar ffeithio fel o'r blaen. Felly, beth ydy'r gweddi gorff lanhad nawr gyda'r newidiad hwn? Felly, dwi'n mynd i leferu yr gweddi hwn nawr. Mae'r geiriau fel hyn. Arglwydd, gwna i mi i laddu teimladau melysbleserus yn fy ngorff fel yr ysbrydion drwg yn ei ymgeisio i'm trillo ac i'm maglu. Gwna i mi i laddu meddyliau melysbleserus hefyd, sydd yn y un modd yn fy achosi i syrthio union maglau diawlod. Gwna i mi i garu diodefaint union yn fy gorff i, fel disgybliadaeth. Gwna i mi i edmygu ac i cydymdeimlo gyda'r diodefaint a'r poenusrwydd mor enfawr ar y groes bren. Diolch i ti
am fy dysgyddiaeth trwy'r diodefaint pob dydd, a diolch I ti am y sanctidrwydd sy'n dod allan o'r gweddi hwn. Amen. Wedyn I symud ymlaen i'r pwnc nesaf, dwi'n eisiau trafod ynglyn â'r syniad o'r egwyddor newydd ar gyfer y llythrennau o'r egwyddor. Dwi'n yn llawn o'r adnabod ar gyfer yr egwyddor traddodiadol, sef yr un sydd yn mynd A, B, X, D, F, E, F, N, H, E, L, S, M, N, O, P, Q, R, S, T, F, U, O, Y. Gyda'r dwbl lythrennau fel enghraifft ar ôl y lythren X mae gyda ni y lythren Ech ac hefyd ar ôl y lythren L mae gyda ni y lythren S. Oherwydd mae'n crain yn dwyn un adnabyddiaeth yr unigrydd o'r seiniau o'r cytseiniau Cymraeg sydd mor arbennig. Felly, does dim unrhyw beth dwi'n yn canfod yn yr egwyddor traddodiadol sydd yn diffygiol o gwbl. Ond beth dwi'n yn canfod fel rhywun sydd yn yr ardal o'r maes o'r gyfrifiadurol, beth dwi'n yn canfod yw os dwi'n eisiau I didoli neu I drefnu geiriau, enghraifft union yn trefn yr egwyddor. Felly, nad oes cyfesurau union yn yr offerennau a'r cymwysiadau lle ydyn nhw'n gallu didoli y geiriau union yn trefn yr egwyddor traddodiadol Cymraeg. Mae angen I ni yn y byd cyfrifiadurol I dilyn y trefn o'r egwyddor sydd wedi bod safon rhwngwladol, sef trefn o'r egwyddor Lladin neu Rhufeinig. Felly, yn y rhanbarth o'r fideo hwn, beth dwi'n yn cynnig nawr yw syniad newydd, nid I alosod yr egwyddor traddodiadol, ond yn hytrach I cynnig y syniad hyn ar gyfer eraill I ystyru. A byddai hyn, sef yr egwyddor dwi'n yn ei cynigwyd I fod yn defnyddiol ar ei gyfer nhw, yn ei maes nhw. Felly, ar gyfer yr achosion defnyddiad fy hunain, beth dwi'n yn canfod yw os dwi'n eisiau I cofio bethau trwy defnyddio y tecnig dwi'n wedi ei crybwychu o'r blaen yn y fideoedd o'r blaen, sef yr coedwig coflyfr, lle dwi'n yn cadw y coedennau llyfariadau o'r pynciau union yn y coedwig. Beth dwi'n yn canfod yw os dwi'n yn mynd trwy'r egwyddor traddodiadol, sef A, B, X, D, F, E, F, N, H, E, L, mae'r yn y egwyddor hwn yn ormod o'r lythrennau nad y byddem ni'n yn ei defnyddio yn aml. Enghraifft ar gyfer y lythren y dwbl D, y lythren edd neu the, mae hyn yn bodoli yn mwyafrif o achosion pan ydyn ni'n gwneud yr treigliad meddal. Yr un peth ar gyfer y lythren L, yn cyffredinol ydyn ni'n defnyddio lythren L ar gyfer geiriau heb ei treiglwyd gyda'r treigliad meddal. Felly, os ydyn ni angen I defnyddio yr egwyddor fel rhyw fath o cofio golyn, os y byddem ni'n mynd trwy'r egwyddor fel hwn, fe fyddai hynny yn gwastraffu amser yn mynd trwy'r lythrennau na byddem ni'n yn ein eisiau I defnyddio. Felly, yr egwyddor newydd dwi'n yn cynnig yw y hyn sydd ydyn nhw'n gallu ei ynganu gyda'r alaw ar gyfer yr odliad meithrinfa, orange and lemon neu orange lemon, sef R, B, X, D, E, F, H, E, J, L, M, N, O, P, R, S, T, U, W, Y. Felly, fel ydych chi'n wedi gwrando, dwi'n wedi gadael yn mas dwbl lythren fel y lythren Ech, lythren Ell ac hefyd y lythren F. Dim ond yr unig lythrennau. Ac hefyd, dwi'n wedi cynnwys y lythren J I wneud yr egwyddor yn gwerthuso union i'r alaw. Ond yn ychwanegol I hynny, dwi'n canfod mae'r lythren J yn weddol cyffredinol union yn yr iaith, enghraifft yn geiriau pan ydyn ni'n darllen y Beibl ar gyfer enwau fel Jerusalem a Juda, mae'r lythren J yn hynod o bwysig. Felly, dwi'n meddwl dyna'r y cyfle I cynnwys y lythren J union yn yr egwyddor. Ond gyda'r
yr egwyddor hwn sydd yn cynnwys yn llai o lythrenau, dwi'n canfod ydyn nhw'n gallu mynd trwy'r egwyddor yn clebymach pan ydyn nhw eisiau ei ddefnyddio rhyw fath o'r cofio golyn fel y coedwig coflyfr neu y coedynau llyfariadau neu coedynau darlithio i mynd trwy'r egwyddor yn cyflymach nac o blaen. Felly, dwi'n canfod fan yma mae gyda ni y fantais i defnyddio yr egwyddor hwn yn ytrach na'r egwyddor tradoddiadol. Wedyn, dwi eisiau i symud ymlaen i'r pwnc nesaf sydd yn ynglyn â'r ieithoedd rhaglenni i gymharu rhyngddyn nhw, sef ieithoedd o'r JavaScript ac hefyd PHP ac hefyd Python neu Python. Felly, dwi'n eisiau i trafod ynglyn â'r tair ohonynt. Pa un ohonynt ydy'r gorau ar gyfer datblygiad o'r apiau ar yr defaith symudol ac hefyd ar yr cyfrifiadur, desktop neu desbrig ac hefyd ar y poriwr, sef pa un ohonynt yw gorau ar gyfer fy achos defnyddiad ar gyfer peth dwi'n eisiau i wneud yn datblygiad o'r gynhwysiadau. Felly, os ydyn yn gyntaf yn edrych ar yr iaith JavaScript, mae'r hon yn wedi dod yn iaith yn hynod o bwysig. Yn gyntaf, o roedd yn iaith i mewn yn y poriwr, i mewn yn yr tag ac yn y cod HTML, lle ydyn yn gallu ychwanegu yr chwythiannau ychwanegol i'r tudalen wefan cyffredinol ydyn yn gallu, enghraifft, gwneud yr cyfrifiadaethau i mewn yn yr wefan tudalen gyda'r iaith JavaScript ac trwy'r blynyddoedd rydyn yn gallu nid yn unig yn datblygu yr chwythiannau neu'r offrynau neu cyfreithiau i mewn yn poriwr ond hefyd ar gweinydd lle ydyn yn gallu datblygu yr apiau ar yr gweinydd i wenu i'r haen o'r meddalwedd ar gyfer y defnyddwyr ac hefyd os ydyn eisiau i datblygu yr apiau i mewn yn dyfeisiau symudol yn y ffôn symudol ydyn yn gallu defnyddio yr gwrthrych gyda'r enw WebView neu olwg wefan i mewn yn yr Android Studio i galw ar yr cod ysgrifenwyd i mewn yn JavaScript ac hefyd i mewn yn yr HTML ac wedyn i rhedeg cymwysiad i mewn yn yr app ar gyfer y defaith symudol trwy'r gwrthrych o'r WebView i mewn pan ydyn yn datblygu yn yr amgylchiad o'r Android Studio. Ond os ydyn eisiau i datblygu yr cymwysiad i mewn yn y iaith JavaScript ar gyfer cyfrifiadur, ydyn yn gallu enghraifft datblygu rhyw fath o'r cymwysiad a rhyw fath o gwenydd neu gwenwr ar cwmwl neu yn y rhyngrwyd sydd yn gallu gwenu yr pwthiannoliadaeth i'r defnyddwyr trwy y rhyngrwyd. Ond mae'r hyn yn cynrychioli yn ychydig o anghyfleusterau oherwydd mae gyda ni yn angen i defnyddio rhyw fath o wenydd neu gwenwr gyda'r gyfod ar y wefan ar gyfer hyn. Felly mae'r hyn yn ychydig o anghyfleus ac wedyn os ydyn yn troi tuag at PHP, mae'r hyn yr iaith y mwyaf poblogaidd ar gyfer ysgrifennu yr wefannau. Ac mae'r hyn yn cael ei defnyddio i cynhedlu yr cod ar gyfer HTML a JavaScript hefyd. Ond os ydyn eisiau datblygu apiau ar gyfer yr ffôn symudol neu defaith symudol, mae'r hwn yn ychydig o anghyfleus oherwydd does dim ar gael unrhyw offeren lle ydyn yn gallu trosglwyddo yr cod PHP i mewn i'r app ar gyfer defaith symudol. Os ydyn eisiau datblygu rhyw fath o cymwysiad ar gyfer cyfrifiadur lleol, ydyn yn gallu lladrwytho yr meddalwedd PHP eu hunain ac wedyn ydyn yn gallu rhedeg y cod i mewn yn y cyfrifiadur ac os ydyn eisiau cyfrannu y cymwysiad hwn gyda eraill, mae angen i ni i danfon nid yn unig y cod ac hefyd yr PHP eu hunain neu yn gofyn i'r defnyddiwr i llawrithio y PHP eu hunain ar ei cyfrifiadur lleol ac mae'r hyn yn ychydig o anghyfleus hefyd. Ond os ydyn eisiau i datblygu dim ond yr cymwysiad ar yr gweinydd, ar yr cwmwl neu yn y rhyngrwyd,
rhyngwyd fel app ar y wefan, mae'r PHP yn hynod o poblogaidd a defnyddiol iawn. Ac nawr, os ydyn troi tuag at Python neu Python, beth dwi'n wedi yn darganfod yn diweddar yw mae gyda Python llawer o'r offerennau ac hefyd llyfrgelloedd ac hefyd amgylchiadau datblygiad lle rydyn yn gallu nid yn unig datblygu y cod Python i mewn yn cyfrifiadur lleol, ond os rydyn yn datblygu gyda'r llyfrgelloedd pednodedig, rydyn yn gallu cydbyntyru nhw ar gyfer llwyfannau gwahanol. Enghraifft, rydyn yn gallu creu yr APK file i mynd sefydlu ar app neu cymwysiad i mewn yn y dyfais symudol, ac hefyd rydyn yn gallu gwneud yr un peth gyda'r rhyw offeren arall ar gyfer yr llwyfan ar Windows hefyd, ac hefyd yn llwyfannau eraill fel Mac OS neu Linux. Felly yn fy meddylu i, dwi'n canfod mae'r Python yn dod yn fwy dynoliedig i mi os dwi'n eisiau datblygu yr gynhwysiad ac wedyn i trosglwyddo nhw i'r llwyfan Android neu i'r llwyfan Windows neu Linux neu Mac OS. Mae gyda ni yr offerennau sydd ar gael i mewn yn yr amgylchiad o datblygiad i mewn yn y iaith Python, ac hefyd yn ychwanegol i hynny, mae'r iaith Python yn hynod bwysig i mewn yn maes o'r deallusrwydd celf cynhyrchiedig, oherwydd mae'n modelau hyn o'r deallusrwydd celf cynhyrchiedig yn defnyddio yr iaith Python fel ei phrif iaith yn y datblygiad o'r meddalwedd. Felly, gyda'r diwylliadau mor helaeth i datblygu yn unrhyw amgylchiad, dwi'n meddwl mae'r ar y foment y iaith Python mwyaf defnyddiol i mi i dysgu mwy amdano fe, oherwydd dwi'n adnabyddus iawn ynglyn â'r ieithoedd JavaScript a PHP, ac hefyd mae'r iaith Python yn weddol yn cymharol newydd i mi. Felly, dwi'n edrych ymlaen i barhau gyda'r iaith Python ac wedyn i adroddiadu i chi fy darganfyddiadau yn bellach i lawr yr crewr o'r dilyn yr iaith Python. Wedyn, fan yma, dwi'n meddwl mae'n defnyddiol iawn neu cynhwyol i mi i agafod fy hunain o'r gerfa i mewn yn Gymraeg i amroi rhanbarth yn y fideo y dyddiadur hwn amroiwyd i'r erfa. Felly, ynglyn â'r geiriau i mewn yn yr erfa heddiw, dwi'n eisiau i ychwanegu a gar calaf a gyfer stro os rydyn eisiau i yfed diod tŵr yr stro, rydyn yn gallu defnyddio gar calaf sydd yn cyfeirio at paladr neu bon o'r yd neu o'r glaswellt. Felly rydyn yn gallu yfed y diod trwy'r calaf, C-A-L-A-F, ac wedyn i'r gar nesaf, os rydyn eisiau i sortio rhywbeth, fel enghraifft rydyn yn defnyddio rhywbeth o offeren i sortio rhestr o'r enwau neu geiriau i mewn yn y rhestr, rydyn yn gallu defnyddio a gar i ddidoli, i sortio, i drefnu yn y drefn neu i cymathu, ac hefyd os rydyn ar gyfer y trydydd gar, os rydyn eisiau i trwsio rhyw fath o wach i mewn yn yr cymwysiad neu'r app, rydyn yn gallu defnyddio ar gyfer i debygio, rydyn yn gallu defnyddio ar gar cymrecdod datbygio, D-A-D-F-E-G-I-O, ac wedyn, os rydyn yn gyginio ar gyfer ystyrys gar, os mae ni hylif oddi wrth y cig, fel rydyn yn coginio berwi y cig ia, neu cig edion, neu cig moch, neu cig beth bynnag i mewn yn y pot, mae'r hylif sydd yn galw broth. Yn Cymraeg, mae'n isgell, I-S-E-G-E-L, isgell. Felly, rydyn yn gallu gwneud y cawl oddi wrth y isgell oddi wrth y cig oedd wedi ei berwi i mewn yn y pot. Felly, os rydyn yn cysgu ar gyfer y pumed gar, os rydyn yn snorio ar gar cymrydod yw i croncio, C-R-U-N-C-I-O, croncio, ac wedyn os rydyn eisiau i creu y cawl gyda'r
tatws, mae'r yn Saesnig ar gyfer hyn, pottage, ac ar Cymraeg yw potes, i gwneud y cawl. Potes oddi wrth yr isgell, oddi wrth y cig berwyd. Felly ar y pwynt hwn, dwi'n meddwl mae'r fideo hwn yn ddigon hir, felly dwi'n mynd i terfynu ar y pwynt hwn, ond cyn hynny, dwi'n eisiau i dweud dwi'n yn canfod mae'r ffordd hon o defnyddio yr recordiad neu fideo hwn i nodi lawr fy meddyliau, fy syniadau yn gyntaf fel dyddiadur yn hynod o'r defnyddiol i mi, oherwydd mae'n mor cyfleus i ddim ond i agor YouTube ac wedyn i mawrhywio i'r ffrindau neu channel ac wedyn i gwylio ar fideoedd ac wedyn i agafo fy hunain o'r pynciau o'r fideoedd o blaen sydd yn pwysig i mi, sydd yn perthnasol i'r bethau go iawn sydd dwi'n yn gwneud pob dydd. Felly dwi'n argymell i bobl eraill yn enwedig y dysgwyr o'r iaith Cymraeg i wneud yr un peth neu unrhyw iaith os rydyn yn gallu creu y fideoedd gyda ei meddyliau i cyfrannu gyda pobl eraill ac wedyn i defnyddio nhw fel dyddiadur ar-lein yn y ffurfiodaeth o'r fideo. Mae hynny i fod yn sicr i cynorthwyo gyda'r ei cynyddiad union yn y iaith. Felly diolch yn fawr am eich gwylio am y fideo hwn. Tan y tro nesaf, cadw saff ac yn iach a hwyl.